Tahukah khusyuk? Khusyuk itu bagus. Hudurul qalbi wa sukunul jawarih itu bagus. Atè ka'ènto hadir ka Allah, bhâdhân ka'ènto pas tennang. Itu bagus. Kèng khusyuk nèka manfaatta ghun èrassa'aghi bân abâ' dhibi', orèng ta' arassa, jâ. Betul? Empèyan onèng ka lambâ'. Lambâ' nèka kabhâligghâ cerrè'. Onèng ka cerrè', ceplèngnga dâlem. Brikèng. Bhender? Andi' pèssè èbitong. Tako' lowang. Bi' orèng nè mon mètongan pèssè malolo ghuru mosona duwâ', pok-kopok bân tuyul. Ghuru malolo sè ècurigaè malolo. Tako' bâdâ tuyul, tako' bâdâ pok-kopok, kabbhi bâdâ para rabu ghi, bhender ghi? Ya, pengalaman. Mon can paèngghina pengalaman. Biyasana orèng nga' ghânèka ngala' nyamana dhibi'. Ma' èpangghi, ghi. Biyasana mon bâdâ orèng lè-mellè, pas soso'en panèka korang, ghâridhu. Aro orèng cerrè' rowa. Kèng mon bâdâ soso' lebbi, wah, ta' ngarènger. Aro cè' cerrè'en rowa. Bâdâ rèng, bâdâ rèng. Kalangkong. Jhât la ta' nèng dâri potongan. Berarti sampèyan ka'dinto para rabu, mènabi lè-mellè, soso'en korang, ghâridhu. Yèn tarè napa bhunten sè adhâghâng? Oh. Oh. Arè biyasana mon dâ' iyâ rè mon lè-mellè biyasana. Cè' ka cè' sè buru ngallè biyasana, rè. Bhender, bhender, bhender. Alhamdulillah. Rèng dimma rè suci. Empèyan ta' todus ka nyaman dhisana rèng cè' soccè dinna', rè. Ternyata dâ' iyâ kalakon. Nèka mon nga' nèka, nèka ta' nèngaterraghi ten rèng lè-mellè nga' nèka, nèka abit ghâllu. Jhâ' ghun ka cè' sèbu ngallè. Sella ngallè, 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 bâ ngoca' arapa ma' ngallè, marèna èolok rèya kowa. Alhamdulillah ta' èolok, yâ. Pon lanjut, ghi. Kemma operator rè kana. Bâgi ka jhâpo' kalako, bâgi ka jhâpo' kalako, ka jhâpo' kalako, ternyata ka jhâpo'. Karena ka'dinto harus selalu ada dalam pikiran kita supaya kita tidak kufur nikmat. Dhâddhi kaulâ bân ajunan arè mangkèn, alhamdulillah, èparèngè odi'. Ta' osa abhânta pèssè ghâllu. Ghi èparèngè odi' nèka ampon nikmat yang luar biasa. Ada berapa di antara saudara kita, di antara teman-teman kita yang kemarin masih sehat, tadi sudah meninggal? Atau mungkin satu tahun yang lalu hadir di tempat ka'dinto, punya niatan tahun yang akan datang mau hadir, ternyata mereka tidak bisa hadir. Tapè kaulâ bân ajunan sataon dhimèn ka'dinto hadir di tempat ka'dinto, bân terro hadir polè, ternyata kita diberi izin oleh Allah hadir mangkèn. Ka'dinto nikmat terbesar, malar moghâ jhân tambâ'â sehat. Bhândhâr ghi' lanjhâng omor, èngghi? Mangkèn nèka usaha ngastètè, Ka'. Bâk viral 50 ècabut. Èngghi. Mon usia dhimèn ka'dinto 70, 80, kan nèka. Mangkèn 50 ètolong. Ghulâ korang èttong, kan berarti la taon dâteng. Yu ngètèk, ngètèk padâ ta' ètemmo dâ' remman polana amal padâ ghi' ta' èpangghi. Tapè dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Dhâr ghi' padâ sehat. Yâ mon la dâpa', yâ mayu molè. Yâ jhâng-lanjhâng ghâllu omor. Yâ mon kèran ta' aghuna'aghi ghâbây napa jhughân. Malar moghâ dhâr kaulâ bân ajunan odi', sehat, aghuna ka aghâma. Amin. Yuk, kita bahas mangkèn. Bhâdhân kaulâ polana bukan tidak mau berlama-lama, siap. Jhân coma dhân kaulâ ka'dinto kodhu molè polè ka compo', marè molè polè ka compo', paghi' abâli ka Pasian dhâggi'. Dhâggi' malem. Dhâddhi, molè-polè ka compo'. Karena è compo' nèka bâdâ kegiatan majelis taklim malem Senin. Orèng sè hadir korang langkong 4.000 ka 5.000. Biyasana mon tadâ' dân kaulâ, ana' dân kaulâ sè ngèssè. Ana' dân kaulâ mangkèn marbân jhâlânan. Ngèssèn pangajiân ka Pontianak, dhâddhi dân kaulâ kodhu molè ghâllu, marè molè, bâli polè. Aolèng. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, sè partama, dân kaulâ sè bhâdhi mator ka panjhennengngan, la syai'a majjani fi hadhil hayah illa rahmatullah. Ada sesuatu yang gratis dalam kehidupan ini kecuali rahmat Allah. Nèka sè bâdâ apa bâdân kaulâ. Dhâddhi adâ' carètana orèng odi' bâdâ è alam dhunnya kènto gratis. Kecuali rahmat Allah. Ghi' bhuru, dhâbuna Kè Baihaqi, ada banyak muhsinin è dâlem, banyak pengusaha. Ghi' bhuru èdhâbuin, nèka pengusahana kalowar, pon. Jârèya ghi' sebbhut sè sèttong ghi' bhuru. Nèka sala sèttong pengusahana. È dâlem jhughân pengusaha bitrul. Bâdâ. Pom bensin. Bâdâ. Nèka sabhârâng nèka. Ka'dinto para rabu apa gratis? Tidak gratis, butuh perjuangan, berdarah-darah. Betul? Kè Baihaqi ka'dinto. Maddhek pondok pesantren Al-Haramain. Tidak gratis, perjuangan, berdarah-darah. Sapanèka jhughân sè neggu' mik. Bânnè, wah, kor la nyaman ko'-nongko' aghâ panèka. Tidak gratis, berdarah-darah. Mangkana para rabu dhâbuna Imam Syafi'i, sè èdhâbuin sareng Kè Baihaqi ghi' bhuru ka'dissa', "Uhibbus shalihin wa lastu minhum la'alli an anala minhum syafa'atan." Aku itu orang yang cinta kepada orang saleh. "Uhibbus shalihin wa lastu minhum." Aku itu cinta kepada orang saleh. "Wa lastu minhum." Padahal aku bukan orang saleh. Ya, orèng saleh kèng ta' ngako. Mbah Imam Syafi'i ta' saleh, bah, bâ'-abâ'ân apa, ya? Èrè pelayan panèka. Sajâpon Imam Syafi'i, mon rèng alèm rè pas ta' wali, wah, pas sapa sè wali, wah? Berarti Imam Syafi'i wali, Ka'. Kèng tatotop dâri èlmona. Bânnya' orèng nèka kawalianna kèng totop èlmona. Conto, Kè Nawawi Banten. Coba ajunan pèrengngaghin. Kè Nawawi Banten ka'dinto dalam sejarahnya sè tampil bukan karomahnya, tapi keilmuannya. Paham, ghi? Lah, itu para rabu bânnè ta' wali. Wali, tèngghi karomana, kèng tèngghiyân èlmona sarta. Ya bâdâ para rabu karomana tèngghi, terus kemudian èlmona tèngghi, pasèra? Syaikhona Kholil. Karamatta santa, èlmona santa, karya ilmiahnya banyak, kètabbhâ karyanya banyak. Ya, teman. Saya bukan soleh, tapi cinta kepada orang soleh. La'alli an